Atención Tuluá, llega Freestyle de Motocross. El mejor espectáculo, la adrenalina pura y el peligro al máximo nivel. Con la presentación de Tatán Mejía, el mejor de Colombia, y con él 3 motociclistas internacionales. Además, los máximos exponentes de BMX Internacional de Colombia. Freestyle de Motocross en Tuluá. Este domingo 31 de agosto, 2 de la tarde. Estadio 12 de octubre. Boletas en la licorera del parque. Teléfono 225-8531. Con el patrocinio de KTM, Auteco Valle Motos.